son zamanlarda malum pek çok salgından bahsettik. Özellikle kış aylarının gelmesiyle üst solunum yolu rahatsızlıkları bir hayli arttı. Çocuklardaysa geçmeyen öksürük adlı bir salgın var malum. Peki bundan çocuklarımızı nasıl koruyacağız? Beslenmede nelere dikkat etmek lazım? Yine doktorlara kulak verelim. 3 gündür öksürüyor. 1 ay. Geçmiyor mu öksürüğü? Hayır. Kuru öksürük oluyor hiç durmayan. Bir aydan yakındır burun akıntısı var, geçmiyor, öksürüğü falan var. Devamlı öksürük, burun tıkanıklığı, genizlere akıyor. Uzamış öksürükler söz konusu. Şikayetler hep aynı. İyileşmiyorlar. Hastanelerdeyiz hep. Son günlerde çocuklarda günlerce hatta haftalarca süren öksürükler, düşmeyen ateşlerle bir salgın hastalık var. Peki üst solunum hastalıkları son günlerde neden arttı? Birden fazla etken söz konusu. Şu dönemde influenza'yı, RSV'yi ya da başka birçok virüsü görebiliyoruz. Bazen bakteriyel etkenler de neden olabiliyor. Üst solunum yolu hastalıklarının artmasıyla birlikte çocuklarda da geçmeyen öksürükler görülmeye başladı. Bir enfeksiyon başladığı zaman öksürük çoğunlukla 2 hafta bazen 3 haftaya kadar uzayabiliyor. Bulaş riskini en çok tetikleyen unsurlar kapalı ve kalabalık ortamlarda uzun süre vakit geçirmek. Peki bu dönemde nasıl beslenmeli? Vitamin şeyler vermeye çalışıyoruz ama iyileşmiyorlar. Çocuk sağlığı ve hastalıkları uzmanı Ozan Uzunhan bu dönemde beslenmenin çok önemli olduğunu söyledi. Bir de çocuk tabii bir şey yemeyebilir. Burada zorlamamak önemli ama sevdiği gıdalardan belki biraz daha ağırlık verilebilir. Sebze gruplarından, hayvansal ürünlerden, yumurta, et gibi hepsini tüketmelerini öneriyoruz. Sıvı alımını yeterli sağlamak çok önemli. Çünkü vücudun sıvı ihtiyacının arttığını biliyoruz.